نحبها وأن نتحاشاها. ولنعلم أن مضي الأيام لسريع، وتعاقب الزمان لمدرك. وها نحن نستقبل رمضان ضيفا كريما ومجالا لتهذيب النفوس وتزكية القلوب. نستقبل رمضان بالتوبة النصوح ليكون مهينا للعمل الصالح. فأين المذنبون؟ وأين المقصرون؟ رمضان زمن التوبة والاستغفار، وأوان الرجعة والانكسار، شهر الصيام والقرآن، شهر القيام والإحسان، شهر الجود والغفران. فكم من أناس صاموا معنا شهر رمضان الماضي ولم يدركوا شهر رمضان هذا العام. قد قدموا إلى ما قدموا. فتزودوا بصالح الأعمال وأنفقوا من طيبات ما رزقتم. قال الله عز وجل: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en ka moftere Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji e ɓure e teddule ko limugol anndataa ittiri muɗum. En yettii mo, ko kanko woni wi'uɗo ka deftere makko, lewru Alqur'aana ndun, ko ndun lewru, lewru suumayee ndun, ko ndun woni lewru ndu Alqur'aana on jippinaa e mu'un. Alqur'aana on ko peewal wonande yimɓe ɓen, ko dalil, ko shari'a feññinayɗo peewal ngal, feññinayɗo moƴƴere nden. Ko Alqur'aana on woni ko senndindirta hakkunde goonga e fenaande, hakkunde jokkuɗo haqiiqa e mo jokkaa haqiiqa. O wi'i, kala e mooɗon yi'uɗo lewru suumayee ndun, yo hooru ndu. En yetti Alla wi'uɗo ɗun ɗoo, hiɗen seedi ko kanko tun woni reweteeɗo, alaa goɗɗo goo reweteeɗo si wonaa kanko. Hiɗen seedani Nelaaɗo meɗen, on mo Alqur'aana jippinoo e hoore mu'un, on mo Allaahu neldi kañun e mofte mun ɗen nduu lewru suumayee. Hiɗen seedi wonde ko jiyaaɗo Alla, wonaa kanko woni Alla, kono ko Nulaaɗo Alla. Ko o suɓaaɗo suutaa, ɓurɗo moƴƴude e ɓiɓɓe Aadama ɓen fow. Hiɗen seedoo kadi wonde o yottinno ko o nelaa kon, o laaɓani mofte nden reedu, o ɓanngini, o laɓɓini, o waajii, o ekkiti, o elti, o rerɗini, o rentini. Haa hujja timmi tis. Hannde kadi goɗɗo alaa ka lamitora. O alaa no o felira Alla hannde kadi. O alaa no o felira Nulaaɗo makko kadi sallallahu alayhi wa sallam. Yo Alla juulu e Nelaaɗo meɗen, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, juula e yimɓe suudu makko ndun, juula e denndaangal jokkuɓe diina kan o jokkunoo kan, watti bandeeji makko ɗin. Alla tawna en e ɓen ɗon, haa ñande Alla dari. Allahumma amiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde Allahu subhanahu wa ta'ala o yamiri en piiji, wi'i en waɗee ɗum, waɗee ɗum, waɗee ɗum, waɗee ɗum. O yamiri en ko fof ko ko waawɗen waɗde. Ko fawataa en ko en ɗuuɗataa few. Awa no waɗɗii en huutorgol ɗum ko o yamiri en. O haɗi en kadi piiji goo, tawde lorra no e nder majji, imma ko jooni maa ko janngo. Rentoɗen ɗi nani. O yamiri en yo en laɓɓinan mo dewe ɗen. Jogitoɗen ko o yamiri en kon, jogitoɗen ƴakkirɗe, gollitiren. Ko o haɗi en kon, hayten ɗum ka junngo haani. Annden ɗii ñalormaaji ɗi Nii no yaha ko yaawi. Goɗɗum saakituɗo inne, no e lutti lebbi jeetati, no lutti hitaande. A wattantaa yila tawa jakka ɗum hewtii. Haray ɓe welti ɗum, ko ñalormaaji ɗin feƴƴata kon no wela en. يسر المرء ما ذهاب الليالي، وكان ذهابهن له ذهابا. Neɗɗo no weltora ko ñalormaaji ɗin feƴƴata kon, teddini si o fodaama goɗɗum, hara ko ko wondi e teddungal, ko wondi e neweende, ko hitti e makko, sago makko, hara ko kanko joginoo butorle ka ƴoƴƴeteeɗo ñalormaaji ɗin feƴƴa, o ƴoƴƴa ɗon e ñawi firr, haa ɗum ɗon hewta. O annda ko ngurndan makko ɗan woni e lannude. Sabu ka kala ñallal feƴƴungal, anndu balɗe maa ɗen, nden ñannde ɗuytike. Si tawii ko balɗe 1000 marnuɗaa, ɓay ngal ñallal feƴƴii, hannde kadi ɗum tawa balɗe 1000 hannde kadi. Kono neɗɗo no weltora ɗum. Haray jemma e ñalorma ko mbaɗɗatee, no waawi pedaa, ngala ƴoƴƴa, ngala toowa, ngala kadi ƴoƴƴa, ngala toowa. Kon ko wattani pedal, ko pellet, haray naɓude on tigi. Si o neeɓii ƴoƴƴude ɗon, o hewtee jooni ka o yahata ɗon. Awa o jemma e ñalorma, o yetta wonde no henti, wonde no niɓɓita, wonde no henti, wonde no niɓɓita, ko pedal on on koy. Ɗum hewtude e neɗɗo honto? Ka gabru makko. يبعد الإنسان من القصور ويدنيه إلى القبور. Ɗum woɗɗintinay on tigi galle makko, paleeji makko ɗin, e villaaji makko ɗin, ɓattina mo gabru makko ɗum. Hannde, hiɗen wernude koɗo tedduɗo suumayee. A sikkay neeɓaali ko suumayee iwi ɗoo. Si en ndaari suumayee rowaniijo on, si neɗɗo ndaari ko o réalise, ko o waɗi kon gila suumayee rowani, heɓi fewndo ɗoo, o taway fayda ɗuuɗaali. Emba ɗi ñalormaaji no yaawi. Emba hitaande no yaawi ne. Suumayee ari ko koɗo tedduɗo. Ko honɗum préparé fii jaɓɓagol on koɗo? Ɓay koɗo no haani werneede, no haani heblaneede ka wonata ɗon, foti ñande koɗo on ari, hara nde ñande alhaaliiji ɗin wayloto e no ɗi wonirnoo non ado koɗo arde. Allah subhanahu wa ta'ala ko moƴƴo. Allah no yurmaa en, enen e mofte Nelaaɗo, himo yurmaa en ɓuri ko o yurmini tagoore luttude nden fow. Honɗum waɗi? Balɗe men ɗe juutaa. Tan ka Nelaaɗo heɓi darngal ngal daragol ɗon ɓuri hay juutaa koy. Ko ɗaɓɓira ɗen ko golle ɗen no ɗuuɗi. Golle ɗen ɓe inni الواجبات أكثر من الزمان. Waɗɗiiɗi waɗugol ɗin no ɗuuɗi ɓuri zamanu ko haanaa waɗeede ɗon. Kono Allah kon ko yurmini en, o waɗani en traiteji, fewndooji, settooji, ka tawata a waɗay seeɗa ɗi heɓa buy. Ko woni ƴoƴuɗo, ko ɗaɓɓuɗo fewndo ka weli heɓude ɗon. Fewndo ka tawata si a yeeyii mbootu, ɗa waawi heɓude cowale ɗum ɗon laabi 100. Wattuɗaa fewndo ɗon, ɓuri ka tawata si a yeeyii ko sowande wootere heɓataa ma cowale. Idan, ndu lewru suumayee no jeyaa e occasionji, no jeyaa e traiteji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɗee mofte ɗoo, ka ɓe foolondira waɗugol moƴƴereeji ɗin, ka ɓe foolondira toragol ɗum kanko Allah, yo Allah yaafo, yo Allah yaafo ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin. Oɗo ko mawsimu azim, mawsimu ko traite, ko fewndo, ko setto, maa ko darnude, mawnude fii heɓugol moƴƴereeji ɗin. Allah waɗi o traite ɗoo fii yo foolondirooɓe ɓen, ɓurondirooɓe ɓen, ɓe yiɗaa ɓureede ɓen, fii yo ɓe wakkilo, ko ɓe inna min ɗoo ɓurataa lan. Kay, ɓurataa lan. Woni sahaabaaɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, kamɓe kono ɓe o. Haray ɓe nawlidire, kono non naa fii ponkondirgol fii aduna de. Ɓe nawlidire fii waɗugol moƴƴereeji, fii waɗugol dewe ɗen, fii moƴƴagol e tagoore Allah nden, fii moƴƴingol jikkuuji maɓɓe ɗin, fii waɗugol sadakaaji, Fii wallitagol yimɓe maapiiɓe. Ndaaree, Omar no nawrunoo Abubakr. Moƴƴi. Haqqiti ko Abubakr waɗi o, kanko kadi o waɗa. Ɲande goo, yummiraawo bunɗo no e galle kadi tun ka sera saare. Omar, suuno o moltoto hoore subaka, o naɓana ɗum ko ɲaama. Ɗo yo ar, o tawa goɗɗo addiino ɲaande. En mbaawa no waawi dawde ley. Ko hombo? Ɲande goo o yahi fayda tun mbele jemma, o inni mi jooɗo mi annda ko hombo woni e addan ko ɗo yummiraawo ɗo, o ɲaami ɗo. Min mi sikkuno ko mi ayno ɓay mi ara subaka, min mi sikkuno mi tawataa ko ɗo addi ɗo. O yi'oyi goɗɗo no molto adda joɗɗina. Ka o hojjini ton, o tawi ko Abubakar. O inni, "An, mi nawrataa ma nde kadi. Mi anndi fii moƴƴere heddii ka mun." Idan nduu lewru ɗoo, nduu ɗoo, ko ɗoo fotaa non e wi'eede min kaari, si Allaahu jaɓii, o ɓurataa lan. O ɓurataa lan janngugol Alqur'aana, nduu lewru ɗoo. O ɓurataa lan waɗugol sadaka. O ɓurataa lan naafude. O ɓurataa lan huntinde hooruɗo. O ɓurataa lan waɗde moƴƴereeji. Ko ɗum ɗoo foti, sabu na ko ko wonde e mooɓude ko fof fii aduna ɗoo, si naa hara ko ko ɲaamuɗen ɗum ɗon lanni, maa ko ɓorniɗen ɗum ɗon hiɓɓi haybuɗen, maa ko waɗɗen sadaka luttinde, anndu ko ronooɓe wonɗen e accirde, ɓen no gasa ɗum wonoya tawi enɗam, ɗum wonoya piirooji, ɗum wona ɲaawooreeji, ɗum wona gereeji, ɗum yimɓe ukkitoo ton, ɓe haanaano ɲaamude ɓe ɲaama. Idan, nduu ɗoo lewru, ko lewru fii lootugol wonkiiji ɗin laɓɓinay. A anndi wonkii beway, wonkii ɗomay, wonkii pooɗanto boneeji, pooɗanto yeddugol Alla. Wonkii tuunay. Wonkii no jogii ɗum ɗo fof, no hatonjini kañum kadi e looteede, no hatonjini e laɓɓineede, no hatonjini e ɓoositeede, no hatonjini e fewniteede. Nduu ɗoo lewru ko lewru mum. E no haa wowtinaki jaɓugol sariyaaji Alla ɗin. Ko séminaire, ko ekkitagol. Ɓorde ka fajiri feeri, ɗon haa naange muta, hakkunde ɗoo, on tigi ɲaamataa, o yarataa, o darɓitataako, e hoore wonde haray ko reedi. Hino ko ɲaametee, hino ko yaretee, hino sonnaajo on. Kono on tigi, sabu korka kan no toŋay mo ɗum ɗon, mo waɗɗini kadi mo jaɓude. Fii yo ekkito kadi piiji luttuɗi ɗin, si suumayee feƴƴii, harminaali luttuɗi ɗin, fii yo wowtin hoore makko accugol ɗin. O acca waɗugol zina, o acca ɲaamugol riba, o acca ɲo'ugol yimɓe, o acca fenaande, o acca townitaare, o acca tooɲe, o acca ɲaamude ngeenaari, o acca, o wowtinana wonkii makko kin. Ɗum ɗoo, ɗum ɗoo lewru, ko lewru fii laɓɓingol wonkii, fii laɓɓingol ɓernde nden, fii lootugol ɓernde, itta ton konnaagu, itta haasidaagu, itta ngaɲaneendi, itta miijooji bonɗi, eɓɓooreeji bonɗi, itta ton shirku, itta bidi'a, itta yiingo, itta kala ko tawata Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗaa, o yarlaaki. Loota wonkii kin, loota ɓernde nden haa laaɓa koy. Honno jaɓɓorten suumayee? Jaɓɓoren suumayee tuubuubuyee laaɓuɗo. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Onon julɓe on fof, Allah wi'i, on fof tuubee, ruttee ka Allah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hay selluɗo, "Ayyuhan nas, tuubu ila Allah, fa inni atuubu fil yawmi mi'ata marra." O maaki, hey, onon yo jamaa, onon yo yimɓe, tuubee, ruttee ka Allah, ɗaɓɓee Allah yaafo. Inni atuubu wa astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra. Min miɗo tuuba ka Allah, mi toro Allah yo Allah yaafo lan nder ɲallal ngal laabi 100. Oo ɗoo non bakkaatuuji makko fof ko yaafaa. Si tawii oo ɗoo, ɲande woo ɲande, o toroto Allah yo Allah yaafo mo, ko ɓuri fanɗude kon laabi 100. Enen ko honɗum haanuɗen waɗde? Naam, tuubuubuyee laaɓuɗo. Tuubuubuyee on, si tawii hiɗen jogaynoo goɗɗo haqqee, rutten. Ɗa dañondirnoo e goɗɗo, e ɗo moƴƴintinno. Ɗa ño'unoo goɗɗo, toro mo yaafuyee. Kala haqqee mo goɗɗo wonnoo e hoore maa, e no hara suumayee tawdaali ma e mum. Taggondiral, haasidaagal, konnaagu, e no hara suumayee tawdaali ma e ɗum. Si ɗum ɗon feƴƴi, waɗa programme fii suumayee on. البرنامج اليومي في رمضان. Programme journalier. Programme ñande wo ñandeejo on, ko honɗum moƴƴere, ko honɗum faalɗaa waɗde e lewru suumayee. Neɗɗo piiji makko ɗe o eɓɓay. Ka janngugol, ko juzu jelu janngata. Si a faalaa timminde laabi jelu Alqur'aana on e nder lewru suumayee. Eɓɓay. Waɗu programme gila jooni, ƴettu fewndo ɗoo, waɗa eɓɓoore maa nden, miɗo faalaa timminde Alqur'aana on laabi jowi, maa laabi jeego. Ɗon ɗum ɗon, no haa ɗon yini, masalan, balɗe jeego kala, yo mi heɓu timmande. Maa yontere kala, yo mi heɓu timmande. Fii yo ɗum laaɓu, jooni ñande bee ñande mi janngu juzu haa saa'a kaari. Ko fewndo honde mi eɓɓan saa'a kaarijo haa saa'a kaarijo. Ɗon ɗon mi waɗa fii janngo. Si tawii ko janngo ko diina, ma tawi ma janngo ko diina. Ndaa, ko defte honɗe janngataa e nder suumayee? Ko tawhiid. Ko deftere honde suɓiɗaa e nder tawhiid? Ko fiqhu, ko deftere honde suɓiɗaa? Eɓɓa, taa a revisay, reftoɗaa, darsi ko jannguɗaa kon. Eɓɓan ɗoo e nder suumayee on ɗoo, an kadi ko haanɗaa waɗde. Tene, الجود والعطاء, nduu ɗoo ko lewru dokkal. Ko honno eɓɓuɗaa waɗugol sadaka e nder nduu lewru? Fii huntingol hoore. Nulaaɗo صلى الله عليه وسلم maaki, "من فطر صائما فله مثل أجر الصائم من غير أن ينقص من أجره شيئا." أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Nulaaɗo maaki, mo huntini hooruɗo, o heɓay baraaji ko hooruɗo on heɓi kon. An huntinɗo on, huntinaaɗo on, kanko hooruɗo huntinaaɗo on, baraaji ko heɓi kon, an kadi heɓata ɗum. Jooni eɓɓu. Wi'ete fii sadaka tun, yimɓe ɓen miijo milliardaire ɓe. Non, ɓe, sa yiɗo wi'i fii sadaka, fii kaari. Menen, ko Alla no men heɓi, no woni heɓude no men ñaamira. Hay wutta garam no men heɓi. Ko neɗɗo woni taafu ko, onon kala heɓe tamaro jeyi. Ko on foofi. Tamaro jeyi pet. A heɓi tamaro jeyi, ƴettu wonde. An humtoraa neɗɗo, ƴetta wonde jonnaa ko. Eɓɓa inna ñande wo ñande, mi heɓay tamarooje ɗiɗi. Mi okka wonde goɗɗo o taƴira, min mi taƴira ɗe. Inchallahu, haray تعد ممن فطر صائما, a kontete wonde an kadi a huntini hoore. Ko ɓe ko mari ɗon, الجود من الموجود. Si a jonni ɓe ko marɗaa kon, Alla no anndi ko jelu marɗaa. Mo anndi kadi ko jelu accuɗaa. Himo anndi ko luttinɗaa kon, himo anndi ko okkuɗaa kon. Si himo anndi ko luttinɗaa kon ɗuuɗaa, o yi'i ko okkuɗaa kon ɗuuɗaa, o jaɓante, o waɗa ɗum kadi buy. O ɗuɗɗina. Si hiɗa mari buy, e ko wakkiloɗaa, heɓa luttinteeɓe buy. Prépara taw, inna jooni mi naɓanay ɗii galleeji ɗoo, o galle ɗoo, mi naɓana ɓe saaku maaro, ɓee ɗoo waɗana ɓe ɗum, ɓee ɗoo waɗana, eɓɓa ɗum, eɓɓooreeji maa ɗin. Ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo haanaa préparde suumayee. Wonaa préparde ko suumayee tun, yahugol ka marché, sooda piiji nooneeji ɗin fof e ñaameteeji, adda stock haa magasin on heewa. Kala ko yiɗi, ɗum ɗoo kadi yo adde. Suumayee haajaaka e ñaameteeji ɗuɗɗuɗi. Ko estuɗaa ko ɗuuɗi woo, si Alla jaɓi, si Alla salani no heewa, an e mo maraa mo hay huunde alaa ɗo fota nder. Wonaa ɗum non tun mooɓetee de, ko ñaametee, ko yaretee, nooneeji, nooneeji, nooneeji. Ɗum ɗoo kadi ɓe ɗo toori ɓe tawee ɗo, ɓe futti tawee ɗo, ɓe ɗum ɗoo ɗum ɗo tawee ɗo, ɓe ɗum ɗoo kendu tawee ɗo, ɓe ɗum ɗoo. Ella alaa, prépare ɗum. Kono ko haani ko prépare wonkii maa kin taw. Prépare wonkii maa kin, hara wonkii maa kin no faalaa e suumayee Alla. Yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, ɓe torno Alla lebbi jeego. Ado suumayee, yo Alla tawnu ɓe suumayee. Julɓe Alla, neɗɗo toriiɗo Alla huunde lebbi jeego, si nden huunde hewtii, Alla tawnii mo, tawi mo selli. Sikkuɗo ko welsitoto? Wallaahi, welsitataako. Enen kon wasi ko woɓɓe no welsindii. Ko moƴƴereeji ko woni ton kon, ɓe so'inaaki wonkii maɓɓe ɗin. Si neɗɗo no anndi jooni, ɗee golle ɗoo, si mi gayni ɗe ɗoo, ɗum mi heɓay jooni 100 000 dollars. Ɗee ɗoo golle. golle, haray sago makko ene hewtu. Heña, sago makko yo gollude kadi. Sago makko yo gaynu golle ɗen kadi. Fii njoddi ndin. Kamɓe ɓe annduno ɓural ko woni e suumayee ko. Idan, ndu lewru suumayee ɗoo, ko lewru tuubuubuyee, ko lewru toragol Allah yo Allah yaafo. Honto wannooɓe bakkaatuuji ɗuuɗuɗi? Honto raɓɓindinniiɓe waɗaali farilla hay farillaaji goo? Awa yo ɓe immo, yo ɓe memmino fewndo ɗoo. Sabuna ko fewndo yiltitagol, yiltitoo ka Allah. Fewndo ninse, fewndo anndugol, maa ko ko raɓɓinɗinno e waɗugol ko Allah yamiri ɗum, e waɗugol bakkaatuuji ɗi Allah haɗi ɗum. Ɗum ɗoo ko lewru korka, ko lewru janngugol Alqur'aan, ko lewru daragol naafa, ko lewru waɗugol moƴƴere moƴƴo e yimɓe ɓen, ko lewru dokkal, ko lewru ndu Allah yaafonoo bakkaatuuji jiyaaɓe ɓen e mum, ko o yaafataa ko e lebbi luttuɗi ɗin. Annditen no woodi yimɓe bus ɓe hoortuɓe rowani, enen e maɓɓe wuttudayno, enen e maɓɓe naafidayno, enen e maɓɓe waɗdi qiyaamu layl, kono kamɓe ɓe maayi hikka suumayee tawa. Kala e meɗen miijituɗo annditay ko, imma ko siɗɗo ma, maa ko kawtal ma, maa ko wonteeɗo ma, maa ko weltuɗo ma. Ɗum ko sikke alaa, enen ɗo fof, mo bee no anndi. Si miijini fanɗi o ko fanɗi, annditayɗo goɗɗo e nde kaari, ko menen waɗduno huunde kaari suumayee ɗo, feƴƴuɗo ɗo, kono hannde on ko maayi. Enen kadi en anndaa. Raɓɓiɗi koye hakkunde ɗo, kono no waawi hara na en ɗo fof tawete. Allah e tawno en non. Si en tawaama ɗum ɗo en anndaa, suumayee aroowo ɗum kadi si tawa en, ɗum wasi on tigi wattude ɓe ɗo. Ɓen ɗon ɓe yahino, ɓe hewtoyi ko ɓe nawno yeeso kon, ɓe yahi ɓe tawi. غنموا إلى ما قدموا. Ɓe hewtoyi e ko ɓe marno kon yeeso, ko ɓe hikkino yeeso kon, ɓe yi'i ɗum jooni. Idan, yooɓoɗen golleeji moƴƴi, dépense. Ko Allah arsike ko hara ko ko laaɓi ko dagi, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, ɓen ittooɓe jawle mum okkitira fii sabilillah, fii yo laawol diina Allah kan ɓantu, fii yo miskinɓe Allah ɓen yo ɓe heɓu no ɓe wuurira e hoore teddungal. Kon ko ɓe dépense ɗum, Allah soway ɗum, ɗum no waawi si abbere wootere nde aawaama, nde waɗi daƴƴe, waɗi biriti jeeɗiɗi, biritol bee e rimii gabbe 100. Bi maana abbere wootere yaltana tigi gabbe 700. Ko nii Allah subhanahu wa ta'ala o sowirta. بل يضاعف لمن يشاء. Himo sowana ɓe o muuyi sowangol ɓe ɓuri ɗum ɗon. Himo waawi naɓude haa ka o faalaa on, ɓay ko mari ko kanko lannata. Ko ɗum waɗi, no ari hadis selluɗo, wonde Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. يقول الله إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. يترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي فالصيام لي." Nelaaɗo maaki, Allah subhanahu wa ta'ala himo daali wonde golle neɗɗo ɗen fof ko kanko jeyi. Gootum no sowee waɗee 10, no waɗee haa 700. Gootum pet, njoddi makko waɗee njoddi wasi ɗum ɗon waɗaama laabi 700. O maaki si Allah subhanahu wa ta'ala wi si wonaa korka kan. O wi korka kan, e ɗum ɗon ko min. Ɗum ɗon ko spécial, ko fii am min. Ko min yoɓata ɗum ɗon. Ndaari himo acci faaleeji makko, dakamme makko, ñaamugol, yargol fof fii am min. Korka kan, ɗum ɗon ko min jeyi. No anndaa ko lutti kon julde nden, e hajju ngu, e zakkaaji ɗi, e sadakaaji ɗi, e juulugol ngol, janngu Qur'aana fof ko Allah jeyi. Kono ɗum ɗaa waɗi kere kere. Ɗum ɗon o soway ɗum ɗon, o multiplier ɗum ɗon haa ka goɗɗo o anndaa. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o tawnu en lewru suumayee, yo Allah arsike en kadi waɗugol ko o yiɗi o yalli ɗum e mayru. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، شهر رمضان فرصة ثمينة لتربية النفس على العبادة والتزود بالطاعة. واحذروا من ضياعه في متابعة القنوات ووسائل التواصل والجوالات، واغتنموا شهر البركات والرحمات، وشهر العتق من النيران، شهر قال النبي صلى الله عليه وسلم عنه: إذا كانت أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردة الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب ونادى مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك في كل ليلة. رواه ابن ماجه وغيره. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, jeyɗo nde tagoore, hiɗen seedi ko kanko tun woni reweteeɗo e hoore goonga. O alaa mo o kafidi, o alaa ɗimmoojo. Hiɗen tori, hiɗen jeeji mo yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen seedani o Muhammad nelal makko ngal, ko o nelaaɗo e meɗen, neliraaɗo goonga. Yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e yimɓe suudu makko ndun, wattida e maɓɓe hisina e kisiyee duumiiɗo. Allahumma amiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, annden nduu lewru suumayee, ɗun ɗoo ko yolnde moƴƴere, ko occasion jogiiɗo balɗe. Wonande annduɗo ɓural e moƴƴere ko woni e lewru suumayee kon, si ndu hewtii ndu tawii mo, tawi himo selli, himo e sago makko, o wakkiloto. O etoto ette ɗen fow fii ndee moƴƴere wonde e nduu lewru, fii wota ndee ɗoo laawol. Hiɗen anndi jemma gooto e nder nduu lewru, kala ko waɗɗaa e moƴƴere e nder on jemma ɗon, no ɓuri si a waɗii wano nden moƴƴere ɗon e nder lebbi 1000. Moodi, Alla no yurme, Alla no moƴƴi. Alla no waawi sowde. Ko o mari kon lannataa, ko fii men kadi o waɗani. Idan, ko ɗun waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "فيه ليلة خير من ألف شهر، فمن حرم خيرها فقد حرم." O maaki e nder suumayee on, jemma gooto no nder ton. Moƴƴere waɗaaɗo e nder on jemma no ɓuri moƴƴere waɗaaɗo e nder lebbi 1000. O maaki mo kadaama haa ronki heɓude moƴƴere on jemma ɗon. Nelaaɗo maaki ko woni kadaaɗo. Emba on no kadaaɗo? Wallahi, on no kadaaɗo. Ii, ɗaɓɓugol visa ronka heɓude ko kadaaɗo. Yahugol ronka jombude ko kadaaɗo. Yahugol ronka lumboyde ko kadaaɗo. Ronkugol heɓugol jawdi haa ko kadaaɗo. Soodugol ronka marsude ko kadaaɗo. Kono, ɗin ɗon kadaaji fof, ko si eɓɓindiraaka e kategol heɓugol moƴƴere laakara, weeɓitoo on tigi salonoo ɗaɓɓude. Idan, nduu ɗoo lewru, ko lewru marndu valeur. Ko lewru fii ne'ugol wonkii kin, wowtina ki dewe Alla ɗen, yooɓoo ɗoftaare Alla e moƴƴere Alla e baraaji. O wi'i, rentoɗen non yeebagol waqtu oo suumayee, bonnugol tammayru on, sabu jokkugol seriiji ka kanalji, iwa e oo kanal ɗoo, yaha e oo kanal ɗoo. No woodi woɓɓe kadi ko ɓe préparé. Enen ko kanal on ko weeɓitata match ɗi hakkunde Barça e Real. Ko homɓe, ko film hombo de, film gaari jooni fuɗɗino, woɓɓe fuɗɗitoto mo ka suumayee ɗoo. Hara ɓe noddindira. Ii, ene, oya, kuma série hum, kono ko hari ko gasi. E ɓe darno ko, kono ko fuɗɗito ɗe balɗe ɗoo. Kono fuɗɗita ko, ayi, ko ka warno modi makko ɗon, ko ɗon ɗumani ɗo, kono ko ɗon ɓe fuɗɗito kadi. Woɓɓe kadi ko ɗon ɓe préparé. Ma, e réseaux sociaux ji, ko ka YouTube, ko ka Facebook, ko ka ɗum ɗoo, ka ɗum ɗoo, woɓɓe no préparé filmuuji spécial. Ɓay jooni an, non kay no ɗum batta ka maa laaw, ko taƴugol ɗaa adda nota ɗaa. No eɓɓa e ɗum ɗoo, fii ko ndaara o, ko warugol waktu on. Mon, no, ma, ware waktu on. Ta'al naqtul waktu. Are ware waktu on. O wi'i, ɗum ɗon, ta neɗɗo waɗu ɗum ɗon. Ta neɗɗo bonnu ɗum ɗon. Neɗɗo eto, o naftora nduu lewru, lewru barke, lewru yurmeende, jiyaaɓe mun ɓen e yiite. Tabiti e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O maaki si wonii jemma arano on e suumayee. On jemma ɗon, seytaaneeji ɗin kolbe, njani moolanaaɗi ɗin, e jinnaaji balɗi mawɗi ɗin, ɗi kolbete, ɗi ceene. Dammuɗe yiite ɗen ɗe fof ɗe soke. Bi maanaa ko watta haa goɗɗo naata yiite ko Alla ɗuyta ɗum ɗo, ɗaynina ɗum ɗo moƴƴi. Dammuɗe aljanna ɗe udditee, maanaa ko watta haa goɗɗo naata aljanna, ko watta haa baraaji heɓo, ko watta haa Alla yiɗa goɗɗo, ɗum tawa no weeɓi, no newi. O wi'i on tumaati Alla immina ko ewnoo, malaa'ikaajo ewnoo. Inna hey, ko ayyo ɗaɓɓoowo moƴƴere. Immo. Immo no daro. Ko fewndo mum. Darito, haɓɓito. Daro, fii moƴƴere nden nde hewti. Wallaahi, moƴƴere heɓotoo nden e lewru suumayee, nde heɓataako e lewru suumayee. Si tawii no haala ko fii ɗaɓɓere aduna, ɗon ɗon kam ko Aarabu wiyata ko, "Wala yusal yatimu alal bukaari." Al yatiima jeejataake e wullu, wullay ɗum. Ko ɗum on taway no woodi occasion ji goo, no woodi traite ji goo, yimɓe ɓen no waawi wonde 24 heures hara ɓe ɗaanaaki. Mi ƴetti, wano Arabie Saoudite, menen fewndo ko men janngaynoo ton, fayda e ɗuuɗugol yimɓe ɗuuɗi ɗo fewndo hajji. On waɗi hara e suumayee yimɓe ɗuuɗataa, wano ɗuuɗirta jooni non. Jooni, visaaji no heɓoo fewndo, o fewndo ka yaɗa, o heewi tew. Kono hay naamo. Hay fayda yeeyooɓe ɓen, si ɓe traite o, si hajji feƴƴi, fayda haray butigaaji, hay si ɓe udditay ko yaako ɗaano, fayda yeeytaay o. Waawa wonde mi ñalla nga fof, yeeyaa ɓuri yimɓe njowo, yimɓe jeego, yimɓe jeego. Si woni hajju hewti, ko yimɓe ƴettira nano e ñaamo, ko yimɓe no dari tun, no dari tun, kufri tun. No kufri tun, yimɓe ɓaapi. No waawi on tigi o golla leere 10, 20, hara o ɗaanaaki. Himo anndi si ɗo feƴƴi, hara hannde kadi ɗaani. Soferɓe ɓen, ko hiɓe ƴetta Madina, ɓe ƴaami jippina Makka, ɓe ƴawna kadi, ɓe adda Madina, ɓe ƴawna, ɓe yaha Makka. No waawi wonde ko hara ɓe soƴƴo ka laawol. Ko ɓe anndi ɗon si feƴƴi, haray fayda hannde kadi ko dargol non ɗon. Makka waawi, Makka waawi. Daro haa ronka, hara client alaa. Ɗaɗo ko ɗoya, ɗoya ga, tawa ɓe ɗum nder ton. Hara transport no ɓeyda. Mi maana won mi faala wiide, fii aduna on, fewndo ka heɓotoo ɗon, ɗum ɗon a jeejataa goɗɗo yo wakkilo. Ɗon ko wakkilo. Ko kala ka tan non. Ɓe ne, "Ee, no tettata fewndo? Ee, fewndo, ee, taw won no nangana haala fewndo. Ko si ɗum ɗo laawike ɗo haray, en heɓata, wakkilo ɗen." Awa ɗaɓɓooɓe laakara ɓen kadi, awa lewru ndu ari, ko e ɓeydu wakkilaade. Allah subhanahu wa taala mari rinɗinteeɓe jemma bee jemma. Ɓe o winndata, o yamira malaykaaɓe winnde kaari mo kaari, o rinɗii naatugol yiite. Kaari mo kaari kadi winnde, kaari mo kaari winnde. On liste jemma bee jemma. On liste winndete, Allah heɓa. Allah e ɗo hara innde meɗen jaɓiino gila neeɓi. Si tawii le hara no woodi ɓe innde mum jawaali ɗo, en torki Allah. En lewru ɗo, Allah innde meɗen yoori on liste ɗo. عباد الله، صوموا تصحوا، إن الصحة مطلب كل فرد. Ɓe wi'i, e hoore selle. Taban hadis on na selluɗo. Hoore sello, ani korka annday cellal, wonde ko Laamɗo maaki ɗum, ɗum na goonga. Kono hino selli, korka kan no wallitoo fii cellal. Ko waɗi si tawii reedu ndun, tawi on tigi no mari moyen, kañum yehi fata reedu ndun dolataa, ɗum no loowee tun, ɗoo yo ɗum no seeɗa kan kawal loowaama. Machine, si wuugii haa, si wuugii haa, piimay. Maida on, ko e reedu ndun, si no fufa tun no wurwuru, no tun no wurwuru, ɗa e machine ɗin, si fowtaaki e seeɗa, ko ɓe fowto seeɗa, waɗe nebbal, ɗum annde, ɗan seeɗa, si fof, ɗum annde. Ɗa e téléphone ɗin wonde yaha, o pani ko ronkaade ko gere. O daro, o fanga ko de. Kono wata ko ya ɗanni. Si a ɗanni mo fowtike seeɗa, hoɓintini tun kadi haray hetti. Reedu kadi kono non. Yani, daxt ko e pression ko woni kon e gollingol ɓanndu ndun, e reedu ndun, e ɗuma, e rawaasibuuji ko heddi ka ƴiiƴan kon, ɗun non si on tigi hoori, sikki on alaa, ɗun ɗon no ɓeyda cellal ngal. Pellet, ɓe addiri ɗun non ko déclaration wonde haray ministère kippuɗo fii cellal ngal, hiɓe yaltini jama fii vaccin, vaccinugol fayɓe men ɓen, ɓe tawata duuɓi mun ɗin ko wonde on jibinaaɗo hannde haa marɗo duuɓi 5, wuuruɓe haa kon ɗon ɓen. Mo ñallal mun aranal haa mo duuɓi mun 5. Vaccin honɗun arti, honɗun ko ɓe wiyata ko poliomyélite, maa poliomyélite. لصالح الأولاد الذين يتراوح أعمارهم من 0 إلى 5 أعوام. Ɓe tawata ko ñallal mun aranal haa duuɓi 5. وذلك في المراكز الصحية والأماكن ذات الصلة. Ɗun ko ka centre de santé e nokkeeli goɗɗi goo hiɓe waɗi, hay si naa e centre de santé, kono haray ɓe eɓɓani ɗon, haray faalaaɗo naɓude paykun mun fii vaccinagol woo, hara woni ka vaccinetee. Ɓe wi'i ko honde ɗun fuɗɗotoo? Ɓe wi'i ko e juma, 21 haa 24 février ndu lewru ɗon. Tawi haray ko hannde, horde hannde haa le 24 ndu lewru ɗoo, ko mbewu ɗon, on dumunde ɗon woni fii vaccinagol ngol. Haray o vaccinugol fayɓe ɓen, no jogii nafoore moƴƴe. No woodi nawnaaje goo, si tawii ɗe traitaaka law, waɗanaaka anti law, ɗe fooloyay on tigi. Yaltitoyay, tawa hannde kadi fayda junngo huɓɓataa hannde kadi. Ɗun ɗoo, wota on tigi woni, no menen men hoolaaki ɗun, no gasa ɗun lekkere ko to woni e iwde, maa ko to woni e iwde. Tawa si tawii ɗeggal lekkere nden iwata to, si ɓen no faalaa en waɗde goɗɗun, ɗun naa ko janngande Faatiha. Ɗun no weeɓi, ñaameteeji men ɗin ko ton iwata. Ko yareten kon ko ton woni e iwde. Lekkere men ɗen ko ton woni e iwde. Piiji men ɗin Alla 12 non ko ton woni e iwde. Haray ko non tigi fawo e Alla. Lanndoo docteur men ɓen, honno yiiɗon e ɗun? Docteur ɓen ka médecine. Ko ɓee men no jogii docteur ɓe hooli. Kala fannu, kala domaine, ko a anndaa, ɓe hooliɗaa, annduɓe ɗon ɓe lanndii ɓe. Tawi on ɗun koye ɓe wonta, "Ee, ɗun wattaake, ɓe faala ɓurde, ɓe faala ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, faala en jiidataako, faala en wattaa ɗun ɗoo e ɗun ɗoo." Yaa akhi, ta neɗɗo wowlu, ta jonnu information ko a anndaa. Acca ɗun ɗoo anndu ɓe, لكل فن رجاله. Fannu bee fannu no jogii wonɓe muuɗun, a lanndo docteur, ɓe ɓe hooliɗaa ɓe, ɓee ɗoo ko siɓɓe maa, ko yiɓɓe maa, ko maa baliiɓe maa, ene ɗun ɗoo de ɓe naniri ni ko honɗun ɓe haani waɗde. Ko ɓe jonnu maa ɗon conseil, ko ɓe jonnu maa ɗon, waɗa ɗon ka ƴettu haalaaji ka tarawde. Ee, menen ɗoo, jaaja kaare ko ɗume maa kono, e ko ɗa kaare men nani no maakira ni, ɓe ɗun ɗon haray no joya ellaaji moolanaaɗi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hisin en, yo Allah mallu en, yo Allah dandu en, yo Allah tawnu en ndu lewru suumayee. En torike Allah yo Allah tawnu en lewru suumayee, Allah arsuku en waawugol hoorugol, waɗugol dewe ko o yiɗi o yarli e mayru. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴo e meɗen. Yo Allah ɓeydan en yaajeende e neweende e ɓuttu e teddungal. Allah okkor en ɓuttu ka leydi meɗen. Yo Allah okkor en ɓuttu ka leydi meɗen. Yo Allah okkor en yaajeende ka leydi meɗen. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafan mawɓe ardiiɓe, yo Allah fewnan en durriyaaji men ɗin. Yo Allah o riikin nawnuɓe. Kala toriiɓe en du'a, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor ɓe ko ɓe faalaa kon, Allah dandu ɓe ko ɓe huli kon. Allah okkor en moƴƴere e aduna e laakara. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت ربنا الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.